Xinkomon ma ak xexwark chikan sa' hoonal a'in. Tuqtuukil q'oqyink wanko sa' li hoonal a'in. Maak'a' nak'utunk xinkomon. Re tana xexwark maa'ani conectado nakin. Us b'i' si ak xexwark pues us Dios chi'iloq eere. Ut ani ut toj aj'o pues ak ki'akitixhilank jwal che'eq chikan. Arin Guatemala tuqtu q'oqyink chikanan. Xhoonalil li wark chikanan sa' li hoonal a'in. Sa' inch'oolil cho'q reheb' li ani yoo ilok video, yoo chi ilok transmisión sa' li hoonal a'in. Ma teeraj teerab'i naq li kuent malaj k'eeb'al chaq naq qakuent laa'ex. Us xinkomon aquí nawaj yaal eere pues nimla sahil ch'oolejil cho'q leere pues jun kutan qanumsi a'in chaab'il b'antiox re li Dios ut jun kutan chi ch'olaj li Dios qe pues b'antiox aquí li junjunq li qamaatan nak'e li Qaawa' Dios. Us xinkomon sa' nala'in nekexinkanab' sa' jun wulaj wulaj yooqo taqsinkil jun li video q'ela qataqsi video teeril aran sa' li canal de YouTube. Bueno, feliz noche.